Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasunog. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa ngaran kang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ini po ang sa endong direktora kang Naga South District, Maria Luisa Rosin, nagpapaabot nin maugmang kapistahan kang ina kang Bicolandia, na si Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod na magdanay ang katuninungan sa satuyang rehiyon sa tabang ni Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Gusto! Salamat po. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Diyos marinal daw po sa Saint Magabos. Sa ngarang kan sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ako po si Acting Board President Director William Divas Mayor kan Minalabak District. Ang sa tong Junta Direktiba kang Kasureco 2, nakikisumaro sa gabos na konsumidores asin devotos sa kapiestahan kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Maugmang kapiestahan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Taos puso ko pong pinaabot ang aking pakikisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Pasko ng Bicolandia. Isang karangalan po na maging bahagi ng pagdiriwang nito. In behalf of Kasureco 2 Management and Staff, ang cooperative po ay lubos na bumabati ang isang maligayang pagdiriwang ng Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Diyos magulos po!
Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulong. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa gabos po na membros konsumidores kan Kasureco 2, kaibahan ang Board of Directors, Management asin mga empleyados kan sa tuyang kooperatiba, ini po ang sa indong direktor sa Kasureco 2, gikan sa banwaan kan Magaraw, Director Raymond Hermie T. Odiada, na nagpapaabot po sa indo ning Happy Fiesta Nuestra Señora de Peña Francia, Viva el Divino Rostro, Viva la Virgen. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ining minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana.
Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tip. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa ngaran kang Junta Direktiba kang Kasureco 2, inipoan sa endong direktora kan Naga South District, Maria Luisa Rosin, nagpapaabot nin maugmang kapistahan kang ina kang Bicolandia, na si Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod na magdanay ang katuninungan sa satuyang riyon sa tabang ni Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Gusto! Salamat po. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Diyos maray na aldaw po sa Saint Magabos. Sa ngarang kan sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ako po si Acting Board President Director William Divas Mayor kan Minalabak District. Ang satong Junta Direktiba kang Kasureco 2 nakikisumaro sa gabos na konsumidores asin devotos sa kapiestahan kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Maugmang kapiestahan. Viva la Virgen! Viva el Divino Gusto! Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak.
Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Taos puso ko pong pinaabot ang aking pakikisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Pasko ng Bicolandia. Isang karangalan po na maging bahagi ng pagdiriwang nito. In behalf of Casureco 2 Management and Staff, ang cooperative po ay lubos na bumabati ang isang maligayang pagdiriwang ng Inang Piña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Diyos mabalos po! Casureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulong. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Bago magpa-andar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa gabos po na membros konsumidores kan Casureco 2, kaibahan ang Board of Directors, Management asin mga empleyados kan sa tuyang kooperatiba, ini po ang sa indong direktor sa Casureco 2, gikan sa banwaan kan Magaraw, Director Raymond Hermie T. Odiada, na nagpapaabot po sa indo ning Happy Fiesta Nuestra Señora de Peña Francia. Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Casureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente?
Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli tayo ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-aral daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitav Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Sa ngaran kang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ini po ang sa endong direktora kang Naga South District, Maria Luisa Rosin, nagpapaabot nin maugmang kapistahan kang ina kang Bicolandia, na si Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod na magdanay ang katuninungan sa satuyang rehiyon sa tabang ni Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el de Benigusto! Salamat po. Kasureco 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin Diyos maraynal daw po sa Saint Magabos. Sa ngarang kan sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ako po si Acting Board President Director William Divas Mayor kan Minalabak District. Ang sa tong Junta Direktiba kang Kasureco 2, nakikisumaro sa gabos na konsumidores asin devotos sa kapiestahan kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Maugmang kapiestahan. Viva la Virgen!
Viva el Divino Rostro. Sa gabos po na membros konsumidores kan Casoreco 2, kaibahan ang Board of Directors, Management asin mga empleyados kan sa tuyang kooperatiba, ini po ang sa indong direktor sa Casoreco 2, gikan sa banwaan kan Magaraw, Director Raymond Hermie T. Odiada, na nagpapaabot po sa indo ning Happy Fiesta Nuestra Señora de Peña Francia, Viva el Divino Rostro, Viva la Virgen. Casoreco 2 Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Taos puso ko pong pinaabot ang aking pakikisa. Kasama maray na pagkaaga sa Indogabos. Ini po ang edisyon kan programang ang Satuyang Kooperatiba sa radyo aldaw na Biyernes, Pitsa 8 kan bulan kan September taon 2023. Kasama ako po ang sa indong lingkod, lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Siyempre po ang Public Information Officer kan Casoreco 2. Yan po dyan si Senyor Rener Pupa Bukay. Ano daw kung available na. Sorry po, na-late ako. Nagka-aberyan sa itong bihikulo matraffic. Ganyan po ang translasyon procession. Aram ta po, alerto ang mga personahe kan Casoreco 2. Radyoman Ray, anong advice? Mayo pa. Sige. Bueno, mga kasama, mantampiga halata po ang Casoreco 2 PIO, Mr. Rener Pupa Bukay. Baka magdigdi. Yaon. Sige. Good morning. Yaon. Okay na. Uy, pasensya na. Morning, na late ako nagka-aberya. Sige. Tabi, kasama Rener. Okay? Okay, good morning tabi Radyoman Mani sa Sagabos po na nag-aantabay ngayon ng pagkaaga. Biyernes po ngunyan, September 8, 2023. Yan. At yan, puuna kang kasiributan po ngunyan na celebration kang Peña Francia Fiesta. Translation procession na kung saan nagpupuuna po itong briefing kang sa tuyang mga task force na binilog si mga personnel po sa tuyang kooperatiba na ma-assist and matabang naman sa magkakaigwaning problema sa supply kang kuryente ngunyan na Peña Francia Fiesta. Yan, at yan siguro after po kaning programa ta, mapasiring po kita sa engineering department. Yaon na po si mga crew from area offices and makaulay ta kung ano si mga napagmeritingan ninda about po hindi sa mga assignment ninda. Ano po, dakulon at yan, siguro otro tagiraray, kung mga nakaaging programa, nabanggitan ta na po, nabasa ta na itong mga lugar na kung saan igwa kitang nakadeploy ng crew kang Casoreco 2. Dahil at yan, may naglalakop na nga ng mga text messages na nare-receive kita sa mga GC, sa mga group chat na mawawaran daning signal kang mga cellphone. Yan, kaya dapat importante ho na maray na malaman po kan sa tuyang mga member consumer owners kung saan po naka-assign itong sa tuyang mga crew just in case magkaigwa ng problema dahil taman ninahagad. At least haraniho na po duman sa indong lugar. Lalong-lalo na hindi sa may portion kang kasentrohan kang Naga City. Ano po, dahil yaon po dyan si agihan kang procession. Yan, dakulang bagay po yan na maaraman po nindo si mga assignment kang sa tuyang mga crew. Tabi Radyoman Mani. Correct. So yan,
ano yan, may mga amay na hapot. Sige po. Ano da ang yan, translasyon, may brownout, ano, sa Kasureko 2. Yan, permi man yan na hapot sa tuya, bali, ang ngunyan na si Manang ini, nagkaigwa kita tabi radzuman manining emergency power interruption, ano, kung matatandaan ta dyan sa may portion kang feeder 62, kang new 20 MVA power transformer ta dyan sa may San Felipe. Igwa po kita ning power interruption kang nakaaging September 6, ano po, na kung saan kang pag-evaluate ta o nagluwas duman sa monitoring ta tabi radzuman maning kang nakaaging September 5 na halangkaw na pong maray itong demand o si load kang sarong feeders igdi sa syudad ni Naga na kung saan nagkausa po ito ning pagkakaigwa po ning mga power trip off, ano, kaya sinulusyonan tulos kan sa tuyang kooperatiba sa paagi po ka itong pag-transfer kang load tabi radzuman mani. Ang gusto sabihon kang transfer of load, babawasan da po, ma-unload kita duman sarong feeder na nagkaigwa ning halangkaw na-rehistro na halangkaw na demand sa kuryente tabi radzuman mani. Kaya nangyari, hali duman sa halangkaw na demand kang sa tuyang mga member consumer owners na feeder, nag-transfer kita igdi sa feeder 62 kang San Felipe 20 MVA. Para at least mapasiguro ta itong supply kang kuryente hindi po magkausa ning pagwara kang kuryente during Peña Francia fiesta. Dahil nahihiling ta talaga itong halangkaw na demand sa kuryente. Naglalangkaw si konsumo, siguro dara po ini kang dagsa kang tao, dakul na po ang bisita, ang mga hotels po fully booked na. And maski po itong mga residential areas nasakop kang Kasureko 2, igdesisyon na dinaga sin pagtarain na banwaan, nagre-register naman po na halangkaw na itong sa indang konsumo sa kuryente. Baka may mga bisita na tabi radzuman mani. At yan, saraw yan sa pag-uulayan ta si mga preparasyon. And si aagihan kang prosesyon, pwede taman mapag-urulayan at yan. Dahil nga ikang mga nakaagi bagang translasyon and fluvial procession, may mga day kita inaasahan na magkakaigwan ng aksidente, may pagkakakuryente pa nga ni ito tabi radzuman mani. Nahabo tanang maulit nun yan na papaabuton pong translasyon and fluvial procession. Kasi nibaba pong kasiributan hindi sa syudad ni Naga, dara po kaining Peña Francia Fiesta. Okay, lugod ining joint operation center ano, and ang publiko maging ang barangay pag may problema nagdalaylay ngayang maski bako linya kang kuryente kan kuryente kang Kasureko 2 bagaan naapudan, so mag-coordinate ano kaya nga ni joint operation. And nangangapudan man kita sa mga LGU barangay, lalong-lalo na po ining aagihan kang procession. Although nagkaigwa man ning ngaram ko igwa ning dry run o sipag inspection, kaya itong mga agihan kang ining procession nagigibuhon at yan, nagkaigwa na ning paghiling kang mga linya kang kuryente. Kaya nagpapasalamat man kita duman sa mga nagpaabot sa tuya ning nag-send ng mga pictures ano po na concerninda itong hababa daang linya kang mga cables, although ang kadakalan na respondyanta duman sa mga pictures mga kable kang telcos, and kaya nagibuhan naman solusyon yan sa paagi po kay itong task force kable sa pahinginot po ni Engineer Moreno kang City Hall, and si mga service drop wires ano po na trabaho ta naman kasuudma. Tapos kasubagong aga nagkaigwa pa kita ning actual inspection dahil igwa pa po talaga ning mga service drop wire kitang tigihiling ta na baka abuton ano. Although halangkaw naman siya, alawag naman siya duman sa standard na langkaw, kaya lang tigpapasiguro ta lang tabi radzuman mani ano, dahil ang kaipuhan ta igdi si asigurasyon na dahil po magkakaigwa ning problema, lalong-lalo na po itong pagkakakuryente ano. Iyan ang pinakahabuta. Dahil kang mga nakaaging mga
traslasyon and fluvial procession, nagkaigwa po ng pagkakakuryente along Peña Francia Avenue. And hindi sa may harani sa may palasyo, tabi Radyo Manmani. Pero ang si paagi kang kasayang pagkakakuryente duman sa linya kang street lights. Bako man po si linya mismo kang Kasureco 2, kundi itong itong mga linya kang street lights na ang ibabaga dyan underground, tabi Radyo Manmani. Kaya iyan si tigpapakiulay ta sa mga LGU barangay na ipasiguro po, lalong-lalo na itong mga naka-open, naka-open na mga junction box, yaon sa irarom ka itong nasa gilid, nasa side kang mga street lights, yan. Mas magayon siguro kung may open na mga junction box. Mas magayon kayan, takupan na mo na. Ano po? Taang iba, siguro, dara kang dakol na tao. Minsan, nagkakaigwa pa ding pag bubo ng tubig. Nagbabarasaan. Nangyari, pag harani ka duman sa junction box, nakakapot ka duman sa street lights, pwedeng magkausap po ng pagkakakuryente. Yan, kung matatandaan po nindo along Peña Francia Avenue, nagkaigwa kita dyan may narespondihan kita dyan, nagkaigwa po ng pagkakakuryente, street lights man po ito. Yan, basa si Tinampo, tapos nakadukot itong sarong buyadores o buyador duman sa street lights, tapos basa si Tinampo, tapos nagkakapira po si nagkaturumba. Detaram kung ano si kausa. Pero kasi pag respondi ni Kasureco 2, yan, kuryente palan si dahilan. Kaya abutan na maotro yan na tabi Radyo Manmani. Kaya nagpapagaramdom kita. Sa iba man, itong mga nagpapalayog ng mga pop-up, saro pa yan. Sa nagkakausa ng si mga kumpeti, naguhulog, itong mga pop-up baga na nagpuputok. Tapos may laong ng kumpeti. Yan, naharani sa mga poppers. Okay. Sorry, poppers pala. Si apod kang inot, si pag-responde, may pop-up daan. Sabi ko, pop-up. Ito pala si poppers na tigpapaputok baga. Yan, naharani sa linya kang kuryente. Mga balloons. Yan, iyo man yan si mga nare-respondihan ta. May mang problema magtinda ng balloons, pero pasiguro lang na makaabot sa linya kang kuryente. Minsan kaya pinapadara sa mga aki. Yan, minsan nakakaabot yan duman. Ang makangalas pa dito may mga may giraffe, na balloons. May yan, minsan nakakaabot na si giraffe duman sa taas kang poste. Yan, minsan nagkakausan ng pagwara kang kuryente. Yan, ano pa, yan mga mga banderitas, yan, saro pa yan. Iyo pa yun si mga narespondihan ta, kang mga nakaaging mga taon. Tapos ito pang tarpaulins. Yan, iyo po yan si mga narespondihan ta. Although may kitang scheduled power interruption, pero ang nangyari, nagkaigwa ng pagwara kang kuryente dahil po sa mga data inaasahan na pangyayari. Ano po, kabali na po itong mga example ko po. Kasubago, itong mga balloons, confetti, yan, tarpaulins, siniba pa. Minsan, overloaded man si mga metro. Tabi Radyo Manmani siguro magdamlag na video okay. Yan, si mga kwartong dahil man ginagamit dahil may mga bisita kita, may mga aircon sa rabayan nagagamit ng kuryente. Yan, ang nangyayari, ang tendency, malangkaw si konsumo. Yan, minsan dahil na po kaya itong mga metro dahil grabe na po si mga extension na tiglaag para lang mapailawan itong sa indang mga bisita. Lumayo man problema yan, basta ipasiguro lang po ang mga koneksyon sa ngaran po kang kuryente. Yes, dikit na pagiramdom. Pero dako lang may tatabang sa satuya ngunya nakasiributan kang Peña Francia Fiesta. Si masabyanin tubig diyan, maapon tubig halisalang kaw na edipisyo sa agihan po kang traslasyon. Mag-ingat. And pabutan taman in Happy Fiesta ngunyan ang Kalabanga. Ano man da ang Kalabanga? Tipayo?
sentro. Ang aram ko sentro. Sentro kan Calabanga. Sentro. Ano ang Calabanga, mayo man madadanasan na power interruption tabi kasamang Renner? Akang nakaaging aldaw, igwa. Ano? Momentary lang kang September 6. Portion lang po kang Calabanga, bako man entire. Yan, ini ang kagayon ng tabi Radyo Manmani kung amay tang naantisiparan si mga gigibuhon tango niya na Peña Francia Fiesta. Dahil bago man po mag-abot itong kapestahan, si paglaog duman sa sarong simanang selebrasyon, pagpuon kang traslasyon hanggang fluvial procession, sinibaba pong kasiributan during Peña Francia Fiesta, nahihiling ta na si mga problema. Araw kaya itong pag-transfer ka ng load. Yan, may mga lugar kaya tabi Radyo Manmani na bago mag Peña Francia o paglaog lang kang September, medyo kaya pa itong sa indang load, itong sa indang lugar. Pero habang naglalaog ining nag-aabot itong mga selebrasyon, si mga events, si darakulang mga events ngunya na Peña Francia, nagpaparalang kauman itong load duman sa mga lugar, asin sa mga agihan kaya itong procession. Kaya na-identify ta na yan, kaya nagkakaigwa kita ng monitoring kaya tabi Radyo Manmani. Just in case magkaigwa ng problema, makakalaong po ang satuyang mga member consumer owners na i-update ta pirmi ang Kasureko to Facebook page. Ano po, may mga pictures man kita kayan, pwede tang ma-forward. And kung may mga announcement man, siguro magiging kapartner tayo dyan ang DWNX tabi Radyo Manmani sa pagpaabot sa satuyang mga member consumer owners. Dahil importante yun po yan na maray, lalong-lalo na ngunya na dakol kitang mga bisita na maarabot o nag-arabot na nga ni tabi Radyo Manmani. Correct. So ingat-ingat lang po, and then siguro mayo katong mga ito bagang octopus connection, ano? Ibitaran ta po yan. Yan, sa aga ay atyan palan, si Mabarayad, kung mabayad po kamo sa Kasureko dos ngunya na aldaw na ini, dahil na po kamo magpaabot ning alas 12 nin udto. Dahil ang collection po, igdi sa main office kang Kasureko dos, hanggang lang pong alas 12. Kaya kung mabayad po kamo ngunyan, naaldaw na ini, siguro mag-iskusar na kamo dahil alas 10 na. May 2 oras na lang po kamo para makabayad igdi sa opisina kang sa main office kang Kasureko dos. Pero ang mga area offices ta sa pagtaraid ng mga banwaan, araw kang Pili, Kanakman, Calabanga, Tinambak, si Ruma, Milaor, bukas po yan. Tabi Radyo Manmani. Kaya nag-accept sinda ng payment. Ang main office lang kang Kasureko dos ang half day, And sa aga, half day man po giraray ang collection ta. Sa gabus na yan na opisina kang Kasureko dos. Kabali na po ining main office. Nayaon po igdi sa Barangay del Rosario, Naga City. And sa maabot pong September 14, 15, 16, yan, tig-urulayan pa po ngunyan. Ano na yan sibot ng mga tao, and ang traffic yan ang nagiging problema ta. Kaya mapaluwas na lang po kamo ning announcement kung hanggang no rin po ang samuyang collection, pero baka hanggang na lang po yan ng September 14. Yan, kung sakali man garo military parade, September 14 o 15. 15 military parade. Civic ang 14. Okay, yan. Pwede pa siguro hanggang 14. Yan, pero maghalat na lang po ning announcement dahil igwa kaya diyan tabi Radyo Manmani mga due dates. Kung mga natangod ka mo na sarado na po si samuyang koleksyon, ang mangyayari kaya may mga adjustment kitang gigibuhon para di ka mo magbayad ng penalty charge tabi Radyo Manmani. Kaya yan, di mag-addict, kung sakali man sa Biyernes, Mayo na po, sarado na ang mga opisina kang Kasureko dos, yan, may adjustment kitang gigibuhon duman sa mga due dates po. Kaya siguro ang tabayanan na lang si ipopost me sa Kasureko to Facebook page and ang sa tong Kooperatiba Facebook page. Okay, happy Fiesta ki Director John Paul Santa Ana. Ano da kun
Good morning. Morning. Director John Paul. Baka pwedeng panguntuhan. Yan. Kikapitan. Kapitan. Yan. Kapitan Day pa. Paul Santos. Ay, sabang nara. Kaya na to, sentro lang kita. Sentro lang pala. Kaya nagre-distansya man yan eh. Duwang barangay, tulong barangay bago makaabot sa Sabang. Ayo, garuto mo na ang Kalabanga. Ayo, ang Sabang sa dulo na yan eh. Yan. Kaya Sabang, ang Sabang lang na mayong dagat, igdisanaga. Salog lang nga rin sa salog. Dagatan lang. Ang gabos na Sabang, sa partido, ang Sabang dyan may dagat. Ang Kalabanga, Iguaman. Ang Sanagang may dagat, pero ranimang sa Bicol River. Correct. Yan. Siribot kita, no? May hotline and then may responding team. Ito bagang and dedicated team ang Kasureko 2. Iga po, ang mangyayari, may mga tarpaulin po kita na tiglaan po duman sa mga service vehicle kang sa tuyang kabali sa Task Force Peña Francia 2023. May hotline numbers kita duman. Ano po? Yan. Kaya lang, ang mangyayari kaya ni Tabi Radzuman Mani, kaya importante manggiraray na maaraman ta kung saan si mga designated na mga area na yaon po duman si sa tuyang crew. Dahil kung magwara po ang signal kang cellphone ng mga telcos, ang mangyayari kayo di ka mo makakaapod sa Kasureko. Kaya kung saan po ining mga babasahon kong lugar, dyan sa sentro kang Naga, kung may problema po kamo sa kuryente, pwede na po kamo magpasiring duman. Ano? Tama igwa kita duman naka-standby na crew kang Kasureko 2. Dyan sa may PNP Central, sa may Barlin, go kita dyan ng crew na naka-standby. Bali, go kita dyan ng 2, 3, 4, 5. Ano? Go kita ang 5 personnel. Yaon po dyan si Construction and Maintenance kang Naga City. Ano po? Ang sakop niya, ining sentro kang Naga, General Luna, Elias Hangiles, Dinaga, Sabang, Abella, Igualdad, Santa Cruz. Kaya si mga taga-igi sa lugar na ini, kung magwara man ang signal at sa kasagsagi kang translation procession, ang satuyang crew, igwa kita dyan sa may PMP Barlin. And igwa pa kita sa General Luna, General Luna Street. Ang kaya ni Tabi Radzuman Mani, ang magiging sistema, sarabatan sinda. Kung kaya mong laugon ang General Luna, kaya ning grupong ini, ang ma-responde si pinakaharani. Ano po, alimbawa ngayon sa Barlin, ang pinakarani ngayon may nag-report Santa Cruz, ang harani sa Santa Cruz, iyo po ang madalagan itong hindi sa may Barlin. Ini naka-assign sa may General Luna Street, kalabaan po baga ini, kaining sa may market, hanggang po hindi sa may Baker's Plaza, igwamang kita dyan ng team. Kung may paabot ng problema sa linya kang kuryente, pwede pong mag-responde ining sa may General Luna kung harani po siya igdi sa lugar na ini. Ano po? 2 team po ang yaon din sa may sentro, General Luna, Elias Angeles, Dinaga, Sabang, Abella, Igualdad, and Santa Cruz. Igwaman po kita sa main office kang Kasureko 2, nagkakapera po ini, iyo po ini si ma-suporta, ma-back up po ini igdi sa nakadeploy ta sa sentro kang Naga City. Dahil kung madipisilan po na makapenetrate ining yaon po igdi sa may main office kang Kasureko 2, si yaon na po na team sa laog kang sentro kang Naga dahil data man talaga may ibitaran itong pagdagsa kan dakulon na tao para mabilis ang responde si pinakaharaning grupo na mapaabutan ng reklamo na o kaya ning impormasyon na nagkaigwa ng problema, may putol ngayong kable, may nagputok ngayong fuse, yan, madali po ang satuyang responde. Sa police station number 2, igwa po kita dyan yung 2 grupo, and Peña Francia Avenue. Igwa kita ang sakop ninda, ining San Francisco, Peña Francia Avenue, San Felipe, Pacul, hanggang Pacul, Carolina, Panikwason. Yan, and police station number 3,
and Tabuco, Naga City, guamang kita dyan ng duwang crew manggiraray. Ang sakop ninda, Sister Therese, Diversion Road, Lerma, Balintawak, Naga City Subdivision, Mabulo, CBD, Pagdaykon. Ano po? Guamang kita dyan nakadeploy sa may PNP SWAT. Ano po? Harani po ini sa may ang Arab ko, PNP SWAT sa may katedral. Iyo, sa luwas kang katedral. Sa luwas kang katedral. Opo. Tapos igwa kita sa may Balatas and PNP headquarters number 1. Ano? Ining sa may Balatas and PNP SWAT headquarters. Panganiban, ang sakop niya, Isarog, Blumentritt, Dayangdang, Tinago, Balatas, Magsaysay, Jimenez Park Subdivision. Hindi sa PNP Station number 1, Ateneo Avenue, Hakob, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, Calawag, and Liboton. Yan. May naka-standby manggirari kita, no? May additional kita sa main office kang Naga City. Yan. Mga main office na po ang kadaklan ka ini. Yun na po ini si maayuda kung sakali man na kaipuhan po talaga ng dakol na crew. Hindi sa mga designated na mga lugar na may nakadeploy kita sa sentro kang Naga City. Ano po? Dakol kitang naka-standby hindi sa main office dahil ang purpose po kayo ni hindi sa luwas kang sentro kang Naga. Kung magka-problema man, si main office po, si naka-standby hindi sa main office ang ma-respond ditulos. Ano po? Kaya dakol kitang naka-deploy hindi sa main office kang Casureco doon. Yan, iyo po yan, Tabi Radyoan Manis, assignment ako niyan. Activated po ini hanggang alas 12 inin banggi o aga, midnight, ano po. Ang satuyang grupo, kaya kung magkaigwaning problema sa indong lugar, igwa kita mga naka-deploy sa sentro kang Naga City. Mga naka-uniform man po yan, and may mga marked vehicle mambaga, kamera doon man ang Casureco dos. May dakulaan naman yan na pangaran sa sasakyan. May tarpaulin pa. Dahil po kamo mag-alangan na magpaabot dyan ng problema kung may problema po ang sa indong linya kang kuryente. Lalong-lalo na ngunyan na Peña Francia Fiesta. Yan. Okay. Yung managad. So, preparado. And katuwang sa dyan ang ibang agencies, ang Bureau of Fire, nakaantabay lang. Pigahanap ko yan, nagpapasalamat man kita sa Philippine Army, saka Philippine National Police. Nakakatabang tayan sa pagbantay sa mga power substation kang sa tuyang kooperatiba. Ano po, nag-deploy man yan ng mga tao, hindi sa Casureco 2, and sa mga power substation po kang Casureco 2. Lalong-lalo na sa may Del Rosario and Concepcion Pequeña. Every year po yan na nagpapadala sila ng tao in security para at least talagang maging sigurado. No? O kaya mayong problema. Dahil ito man bagay inahagad, malay mo may magkaraw at Tabi Radyoan Mani. Danyaran po ang satuyang mga power substation, danyaran na satuyang mga power substation. Normal po, apektado ang selebrasyon ng satuyang Peña Francia Fiesta. Yan. Igwating plus information, flash information. Maraynaga po, igwa na pong nasaabitan ng truck sa na linya kang kuryente sa may sityo sa Lunggigi, Kararayan. Hababaon po kaya. Baka po, bako yan sa Casureco, ha? Kung kaya sityo sa Lunggigi. Correct. Baka mapasadahan ta dumantabi kasama Renero. Ang impormasyon hali kay Loreto Pusugak. Yan. Okay, thank you po. Nabanggitan mo naman lang itong nasabitan, Tabi Radyoan Mani, kang nakaaging Pizza 5 ng Banggay. Hindi sa may Almeda Village, yan, Barangay Concepcion Grande. Nagkaigwa po dyan yung problema, si linya kang kuryente dahil nasabitan. Masalangkaw pa kaya si sasakyan kumpara duman sa iyang karga sa ibabaw ka sa iyang lunadan.
Yan. Kaya yan, nagkausa ng pagwara kang kuryente. Iyan si Tiglasabita na mayo pong naka-schedule ng power interruption. Pero ang biglang pagwara kang kuryente, dito talaga may ibitaran tabi Radyoman Mani dahil dito kontrolado ang gabos na pwedeng mangyari dyan. Ano po, inot na inot, itong pagkakabangga sa mga poste. Saro po yan. Pagkakasabit, kaya ng mga bihikulo, kung may mga karga yan ng haralangkaw, nakaduta, duman sa linya kang kuryente, pwedeng magwara po yan ng mapundo ang sa tuyang supply kang kuryente. Dawa mayong schedule pero nagwara si kuryente, yan mga data talaga may ibitaran yan na pwedeng mangyari. Ano po ngunyan na kasiributan na Peña Francia Fiesta. Kaya go kita naka-standby ng mga crew para mag-responde po tulos. Okay. Iyo. Okay, sige, break muna siguro kita. Ma-break kita. Grabe bagang sabit. Halanuhan, ako nga ni naghahakay. At yan, grabe ang preparasyon. Okay, sige. Okay, tabi Radyoman Mani, may ipi-play lang kita. Thank you. Sa ngaran kang Junta Direktiba kang Kasureco 2, inipo ang sa endong direktora kang Naga South District, Maria Luisa Rosin, nagpapaabot nin maugmang kapistahan kang ina kang Bicolandia, na si Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod na magdanay ang katuninungan sa satuyang rehiyon sa tabang ni Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Gusto! Salamat po. Diyos maraynal daw po sa Saint Magabos. Sa ngarang kan sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2, ako po si Acting Board President Director William Divas Mayor kan Minalabak District. Ang satong Junta Direktiba kang Kasureco 2 nakikisumaro sa gabos na konsumidores asin devotos sa kapiestahan kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Maugmang kapiestahan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa gabos po na membros konsumidores kan Kasureco 2, kaibahan ang Board of Directors, Management asin mga empleyados kan sa tuyang kooperatiba, ini po ang sa indong direktor sa Kasureco 2, gikan sa Banwaan kan Magaraw, Director Raymond Hermie T. Odiada, na nagpapaabot po sa indo ning Happy Fiesta, Nuestra Señora de Peña Francia, Viva el Divino Rostro, Viva la Virgen! Kasureco 2 Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Taos puso ko pong pinaabot ang aking pakikisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Pasko ng Bicolandia. Isang karangalan po na maging bahagi ng pagdiriwang nito. In behalf of Kasureco 2 Management and Staff, ang cooperative po ay lubos na bumabati ang isang maligayang pagdiriwang ng Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Diyos mabalos po! Okay, yan. Tapos na, tabi Radyoman Mani. Iyo At least nakapahingalo sa tuyang boses. Oo. Pwede man yan i-record. Pasensya na po kamo, Pwede man yan i-record, digdi. Arin. Habol pa. Maski ika na lang. Pambira, mandaling. Ayan. Ay, happy fiesta. Sa gabos na nag-antabay mo yan. Oo. Taga-naga ka baga. Medyo ano ang boses ko ngunyan. Iyo, pararehas kita. Iyo, taga-naga ka baga, tabi, sir? Baka pwedeng maghapit mo dyan. Ade, taga-Ocampo ako. Ocampo. Sabay. Okay, good morning sa mga taga-Ocampo, ha? Ocampo talaga ako. Yan.
Pag-pesta, hindi sa Ocampo. Pag-pesta sa Ocampo na. Yan. Good morning sa mga bisita, ha? Pabutan tayo din. Magandang umaga po, ha? Sa ating mga bisita. Bakit Tagalog ka na? Ibang mga bisita ka. Tagalog eh. Pero dahil lang English. Kaya kita kaway-kaway na lang. Kaway-kaway. Ay, ingat po kita, ha? May mga aksidente ngunyan. Pero nagdadako lang aksidente niyan sa may Milaor. Iyo. Nagkakapirang beses na baga. Kag nakaagi, pick up, tapos motor. Yan. Siguro, tabi rin Juman Mani, magpa-standby na kamo ng reporter permit sa Milaor. Yan. Yun talaga yan eh. Data aram kung ano ang siguro nanibaguhan dahil naiwas na ang tinampo. Bako lang sa Milaor, ano po, miski di sa Naga City, and iwasan ta po itong mga yan, yun na naman, nagpupo. Yan, mag-ingat po kita sa gabos na mga bisita di sa sulod ni Naga sa pagtarayan na Banwaan. Darahan takan sa labat. Kita. Sa labat. Sa labat? Darahan takan. Pero nahalata ng parakanta kita kasubanggi eh. Dahil ka kaya nang-aalok. Dahil ka kaya nang-aalok, sir. Ay, naagdaman lang. Ayo, dapit sa aksidente, ha? Mayo na po, kadaklan sa mga pustita nasa gilid na, ha? Kaya, yan, ingat-ingat. Pero sabi kan PNP, human error o driver's error manggiraray, kaya siguro ma-drive kita. Itong nasa kondisyon ang lawas, ano? Pigsingit na lang. Iyo. Prevention. Sabi rin Juman Mani, tama ka. Mga igo talaga, mga nagkakaigwa ng problema. Minsan sa driver man eh. Tayo ka baga, nagmumotor ka man, tabi rin Juman Mani. Igo talagang mga, dahil man ginagabos, talagang igo man mga nagpapasaway man minsan. Overtaking. Siguro, iwas. Overtake. Yan, kaya kabali yan. Sa nagiging kausa kang aksidente. Yan, gawa ka pa dyan, tabi rin Juman Mani. Ayo. Alawig pang oras ta. Alawig pa. Pigiling ko din mga greetings nagantabay sinda. Pero magayon na mayong kayong reklamo sa partikan na kuryente. Pigo umaw lang digdi ang koordinasyon kan Casoreco 2 sa grupo kan mga parauma dyan sa Minalabak. Dahil ko lang aram kung saan siguro si kooperatiba dyan na garo lingaw ako si pangaran na asistihan sa pagiman kan National Irrigation Administration. Siguro ma-interview ako sa imo tungkol dyan, ano? Iyo po. Okay. Nalingaw ako si dakol pati dakol na parauma yan. Thank you da Casoreco 2, ano? Yan, naibalik na si kuryente. Tanday ko sinasabi. Thank you. Thank you sa asosasyon. Nalingaw ako si pangalan. May padaragiraray sa Tuya. Siyempre sa tabang yan, sa tabang man kang National Irrigation Administration. Good morning. Yan. Good morning kay Engineer Luis Bragais. Ano? Yan. Siya po ang manager kan NIA Provincial Irrigation Management Office. Good morning kay Director John Cornelio. Kumusta, Director? Director Cornelio, gusto man da madangog ang boses mo sa pagbati digdi sa NX. Pwede man mag-live. Pwede ka man mag-live. Sa iba pang members kang Junta Direktiba kang Casoreco doon. Yan. Saro po sa mabuot na direktor kan. Saro kadaklan man iyo. Yan. Uy, joke lang. Napangisita ng mga direktor. Mabubuot po ang mga direktor asin mga personal kang Casoreco to. Baka naman makaisna kita. Man si Ma'am Malo. Yan. Ay, Ma'am. Naga South District. Yan. Si Ma'am Malo, namimiss ko ang smile ni Ma'am. Pero misa na nakangisi. Pero may managangirit si Director Malo Rosin. Yan. Saka may greetings pati. Pambira. Exclusive lang yan sa programa ta. So una ko pwedeng i-record yan padangog tadig di. Pwede naman sa luwas.
Pero kung gusto, may maning problema. Ayan. Patunta ang ibang Ayan ang para kanayan. maghahabol pang sarong simana. Pwede. Kailang dakulo na kamuntig play. Ayan. Okay lang. Radyoman Manny, pambira man talaga. Pag fiesta, ano? Kaya pasalamatan ka. Play. Yeah. Saro dyan ang kasurek ko to. Dahil, sige na, i-play ta sa ano. Oh, nawara pati. Yan. Oh, sige. Okay. Ay naman kita. Mayo na digdi ay. Birisi na ang mga tao. Lugod po, mayo nin aberya sa kuryente sa Calabanga Manggirara ini. At piyesta. Oo. Mayo man po gayod. Piyesta. Sa bagay, ay mainit ang panahon. Mainit, iyo. Itong sinasabi mo, Tabi, kasamang Renner na sarabay-sabay, posibleng mangyari ito. Ibang init mo niyan. Kaya, tiganti si Paranta na, nagkaigwa na kita ng pag-transfer kang mga load. Kaya lang, ang haabid ang taon yan, ining mga residential areas, talagang dakulo na po, naglalangkaw ang sa indang konsumo niyan. Inikeng sa mga hotels, although fully booked naman yan pero namamanage ta ang load ninda. Pero ining sa mga residential kaya, mayo din nagre-rehistrong maray minsan hababa, tapos may mga oras na nataaso na maray, tapos biglang baba. Gusto sabihin, pag nalangkawo niya na maray, baka nag-arabutan na si bisita. Kaya yan, ining sa mga hotels, although dakulon ka ikitang naidagdag ko niyan na mga establishmento di sa Naga, araw kay ning mga condominiums, dakulon na ng opening, tapos ini pang SHKR, yan, dagdag naman yan. Kaya kabali pa yan ngunyan sa ating monitor ta, si mga loading kayan, as iba pa pong mga malls, hindi siya doon yung Naga. Kaya po ang mamonitor yan may mga oras kaya na medyo kalmado pa man, kumbaga manageable pa si load ninda, pero may mga oras man siguro dara kang init kang panahon talaga nakaka-apektong maray, dahil pag mainit ang panahon, normal talagang kaipuan mong maghanap ng lugar na kung saan mahali ka duman sa init na namamatian mo. Kaya iyan, si pigihiling taon yan. Pero din maghadit ang sa tuyang mga member consumer owners, dahil ang supply kang kuryente di sa Luzon sufficienteng maray, na kayang mataparan po si Parangay po. Kaya lang ang binabantayan tangon yan si mga equipment ang sa tuyang kooperatiba. Kung kaipuhan mag-transfer o magbawas, mailipat sa iba, gigibuhon ta po yan, Tabi, Radyoman Man. Ayo, ang hapot pa din Tabi, kasamang Renner kung igwadan regular na aktibidad ang Kasureko 2, ngunya na panahon kampanya Francia Fiesta, halimbawa pag reading kan mga konsumidor, Metro. Okay, natapos pa lang kita kang sa tuyang pagbasa kan sa tuyang mga Metro, hanggang po yan kang nakaaging first week, hanggang second week ang September. Kaya lang si mga last na pong mga nabasa si Metro, normally po ang due dates kayan talagang kaipuhan man i-adjust dahil baka fall po yan duman sa Peña Francia Fiesta, ining kasiributan ta, baka mag-fall ning 14, 15 or 16, kaya magkakaigwa kita kaya ning adjustment, Tabi, Radyoman Manning. Ay then maghadit si may mga due dates ning pizza 14, pizza 15, and pizza 16 palan. Pizza 14 baka bukas pa kita kayan. 15 and 16 kung mayo ng laog ang Kasureko dos diyan, ma-adjust po kita kan sa indong due dates. Kaya dahil po kung mumabay ng penalty. Ang pinaka-importante lang pag Lunes, pag balik Lunes siguro igwa naman laog Pero iga pa kayo mga si segunda dia dahil ang ang piyesta sa Peña Francia ata. Aning Peña Francia Avenue sa may Lubuton, Mulabe, ang aram ko diyan 17 ang selebrasyon. Yan, kaya lang may segunda dia pa yan, kaya ang 18 kaya normally may mga handa pa yan, may mga hangover pa.
Kaya yan, pwede na kitang magbayad kayan Lunes dahil bukas na po ang collection na po kayan ngunyan na September 18, Tabi Radyo Man. Yan. So yan, preparado na ang Kasoreco 2. And advice taman giraray magtipid-tipid tabi kasama Rener. Kuma naman mga tao diyan ta nagdadarahanan sa luwas pundo ng electric pan. Asin di ba pa. Kaya tabi Radyo Man kaya di talaga maiwasan day magamit ning kuryente ning sobra. Once a year man sa nangayan ni pabiluan na ngayon sa ibatang mga member consumer owners, lalong-lalo na kung minsan baga nagtitiripon ang pamilya pag may mga okasyon, talagang kasagsagi man yan kan sa indang celebration man, sinasabayan na ng reunion kang sa indang mga pamilya dahil tipid na sa handa sa piyesta sa reunion na. Minsan nga ni pagkaaga birthday, yun na ngayon ang birthday ko. Tiripon. Oy, belated happy birthday pala ni Director Malo Rosin. Oy, ma'am. Belated happy birthday. Malilingawan ko pa. Happy birthday to you. September, ata yan, si Madam. September 6. September 6. Dahil palang nahaloy. Kansarong aldaw. Palang nahaloy. Kung aram ko, nagdyan ako. Ayun nga ni. Nagigibaga, September 7. Belated happy birthday. Belated happy birthday. Director Rosin. Sa gabos na, members kang unta direktiba kang Kasoreco dos. Yan. Si Director Santa Ana, baka mag-invitar man sa tuya. Mag-antabay siguro. Sa bagay, matik yan. Kansarong taon, before pandemic, naka-attend ako kan okasyon dyan sa piyesta kay Director Santa Ana. Yan, si Director Del Moro, yan si Roman, Director Abiog, Director De Castro, yan, Director Ojada, Director Changcoco, si Director Basmayor, ang satuyang board president. Siya yan, acting board president. Good morning, sir. Naninibago kaya mga tao tabi Radyo Man dahil last year baga, although nagkaigwanan kita ning celebration kang Peña Francia Fiesta, pero may mga restrictions pa. Nagigiramduman ta ito. Nagpreparasyon kang Peña Francia Fiesta, August, September, si kaso kang COVID-19, lalangkaw pa. Kaya dahil gayo nakahiro si mga tao, although igwa naman kitang procession, may mga events naman kita, pero ang kagayunan mo niyan dahil talagang bukas na po gabus may ng mga restrictions, kaya inaasahan ta talaga dakol pong maarabot na mga bisita sa Naga City ngunyan na Peña Francia Fiesta. Okay, so yan, may naman siguro. Okay na, pigilin ko digdi sa tong live mayo naman. Umbira. Kaya siguro good luck na lang sa tuya pong mga personahe kang Kasoreco 2. Ano po Dayan, maski nakatutok sa Naga, pwede pang magresponde sa ibang banwaan. Pwede po. Igwamang kita giraray naka-deploy sa ibang mga sa mga area offices ta. Kumbaga nagkuha lang kita ning tao duman, halimbawa ngayon sa Pili, dito man inubusan ning tao ang Pili, nagkuha lang kita ning perang crew para mag-ayuda sa Naga. Pero kung magka-problema manggiraray sa Pili, igwaman duman ma-responde. Igwaman sa Kanaman, Tamilaor, Minalabak, Kalabang, Katinambak, si Roma. Yan. Baka si Director Malo Rosin, sa pesta na lang garo, ang selebrasyon. Bagay, anytime, basta may panahon, dahil si Ribot, pwede yan, si Ma'am, si Director maghanda, Director Rosin. Dahil nasabihin ng edad. Dahil na, bawal. Basta hubin. Yan, may... Hubin kang, 2,000. Bako lang hubin, magayon. Yan. Bambira. Baka padarahan kita kayo nining Baka abot tigdian ko yan. Apod ka niyo. Kung ano ang available na handa dyan. Pag nakaabot pati yan sa NX,
Dahil yan pwedeng bariyo ng tradisyon. Taon-taon na yan. Next year, magbalik ka naman sa tradisyon kung Yun na inkaso. nga yan kinakatakot ko. Dahil na lang magbalik ka naman. Mayong absent dapat dyan. Kayang-kaya mo yan. Yan. So, okay. ayo. Magayon yan tamayo ni mga reported. Yaon, ta sinda po ma-assistiman kan mga events sa Peña Francia Fiesta. Ako na late tay. Mabawi na lang ako. Mapa-snack. Ayun na rin. Napadara ka na lang hindi. Dahil pag nagdigdi ka. Double ka magdi. Ilingon ta. Kung bihon-bihon man sana, pwede yan. Di na kami yan nagkirakan. Correct. So regards dyan sa mga mabubuot na personahe kan Casureco 2. Okay. Happy Fiesta po sa gabos ng mga member consumer owners kan Casureco 2. Yan, mag-ugma po kita. Ganyan na selebrasyon kang Peña Francia Fiesta. Siyempre, data paglingawan magsimba. Dahil iyo man talaga yung pinaka-objeto kang gabos na mga devoto. Mga devotees kang Peña Francia. Inang Peña Francia. Nuestra Señora de Peña Francia. Yan. Sa ngaran po kang management kang Casureco 2. Siguro, samantalahon ko naman yung pagkakataon na ini. Taday man ako naka-record. Happy Fiesta po sa gabos na mga member consumer owners. Yan. Hali po yan. Personally si Kuya. Dahil di kita nakabali duman sa record man. Pasalamatan ko pa lang si gabos na paabot ng mensahe. Yan. Sa ngaran kang Junta Directiva, siyempre kang manehemento sa mga staff kang Casureco 2, si mga frontliners si mga naka-duty ngunyan hanggang alas 12 ning matanga, ingat po kita gabos. And syempre, dahil manggiraray malingawan daw naka-duty kita ngunyan, mas magayon mo po giraray na maghapit kita sa simbahan. Yan, pinaka-importante yan para maproteksyonan kita, magiyahan kita kan sa tuyang inang Peña Francia. Yan, sa gabos ng mga member consumer owners na mahanda, dahil mong paglingawan kami. Pwede. And nagpapasalamat kami sa gabos na konsumidores ng kuryente. Nadaig man nalilingawan ang sa tuyong mga crew. Yan, kaya naka-standby yan sa sarong lugar. Hindi sa kasentroan kang Naga City. May naghahatod dyan yung pagkakan. Na-experiensyahan tayan. Dahil kang mga nakaaging mga taon, talagang yaon ako naka-standby dyan sa crew. Minsan yaon ako sa may plaza, yaon ako sa may Barlin, minsan sa Peña Francia, Balatas. Ang kagayunan dyan, Tabi Radzuman Mani, pa nag-iiba ka sa mga grupo, kang mga crew, mga personahe kang Casureco 2, may naghahatod ng pangudtuhan, hanggang niyang pamanggihan. Yan. Pambihira. Sana all. May ano pa yan, may salad. Bukas. Yan, minsan tig-iimbitaran, tigdadara sa harong ninda, pero dapat imbitaran po nindo yan, tigbarasa ko kasi mga lugar, dahil dapat magluwas yan dito sa indang area of responsibility. Yan lang kita dyan. Kaya dahil pwede magluwas yan duman sa ibang barangay na dahil naman nila sakop. Yan. Pwede mag-imbitar, pwede magdara ng kakanon. Yan, garuting obligaran. Dahil man po, igaman po yan yung mga pagkakan ang sa tuyang mga technical personnel. Pero kung gusto po nindo, voluntary, yan. Dawa tubig lang. Papasalamat kita duman sa mga araw mo init oran yan dyan. Hanggang banggi pa yan. Dahil naghahali dyan sa indong lugar para bantayan lang ang sa tuyang supply kang kuryente. Kung magka-problema ang kuryente, yaon po ang sa tuyang mga personahe. Sa tabang po yan kang board and management kang Casureco 2. As in, siyempre, ang sa tuyang mga frontliners, si mga staff kang Casureco 2. Okay? Okay na? May greetings ka ba? Ang tada kayo ng pirang minuto, siguro ma-apply pa kita, sabi yan. Saro pang round yan sa tuyang greetings. Yan.
Okay na tabi Radyoman Manny, may ka naman idadagdag. Ayo, mapaabot na lang kita ni Happy Peña Francia Fiesta 2023 sa gabos na mga konsumidor kan Casoreco 2 asin mga Taganaga, Camarines Sur asin Bicolandia. Viva la Virgen. Okay. Yan, sa ngalan po kang manehemento kang Casoreco 2. Yan, sa pangingenot kan sa muyang Acting General Manager Engineer Edgardo Piamonte, sa samuyang Acting Board President, Director William Basmayor, ini po si Renner po Pabukay. Salamat po sa oras at tinaon nindo sa samuya, sa IMJ Interactive and sa kabos po na nag-antabay ngunyan. Thank you po and God bless. Yan, mag-enjoy po kita and data paglingawan, magsimba ngunyan na and magsabay sa prosesyon ngunyan na translation procession. Thank you po sa kabos sa kantabay. Mga kasama sa pangarangan serbisyo publiko, kami digdi sa DWNX sa lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Ini man po ang sendong lingkod Radyoman Manny Basa sa pangaran po kan Casoreco 2. Mabalos po kan sendong tiwala. Masunod na UNC si Din Kenji Hemenea. Sa ngaran kang Junta Direktiba kang Casoreco 2, ini po ang sa indong direktora kan Naga South District, Maria Luisa Rosin, nagpapaabot nin maugmang kapistahan kang ina kang Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. Lugod na magdanay ang katuninungan sa satuyang rehiyon sa tabang ni Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Gusto! Salamat po. Diyos maraynal daw po sa Sain Magabos. Sa ngarang kan sa tuyang Junta Direktiba kang Casoreco 2, ako po si Acting Board President Director William D. Basmayor kan Minalabak District. Ang satong Junta Direktiba kang Casoreco 2 nakikisumaro sa gabos na konsumidores asin devotos sa kapiestahan kan sa tuyang ina Nuestra Señora de Peña Francia. Maugmang kapiestahan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa gabos po na membros konsumidores kan Casoreco 2, kaibahan ang Board of Directors, Management asin mga empleyados kan sa tuyang kooperatiba. Ini po ang sa indong direktor sa Casoreco 2, gikan sa Banwaan kan Magaraw, Director Raymond Hermie T. Odiada, na nagpapaabot po sa indo ning Happy Fiesta Nuestra Señora de Peña Francia. Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Casoreco 2 Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Taos puso ko pong pinaabot ang aking pakikisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Pasko ng Bicolandia. Isang karangalan po na maging bahagi ng pagdiriwang nito. In behalf of Casoreco 2 Management and Staff, ang cooperative po ay lubos na bumabati ang isang maligayang pagdiriwang ng Inang Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Diyos mabalos po!